Sarong pampasaherong jeep ang tuminagilid sa tinampong sakop kan Barangay Hamurahon, Mercedes, Camarines Norte. Alas 4 nun maagahon kan nakaaging Lunes, Disyembre 16. Nangyari ang insidente sa tahaw kan biyahe. Sa investigasyon, hali sa banwaan ni Dait, pigbabaybay kan jeep ang direksyon pasiring sa Barangay Lanot kan pareho manabanwaan. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, tuminagilid ini. Maswerte sa nama na daing nalugadan sa mga pasahero kan jeep. Ligtas man ang driver ka ini. Yung driver na nabanggit kanina sa iyo is okay naman, nasa tamang naman siya, kondisyon. Pati yung sasakyan, okay rin. Kaya lang nga, yung panahon, sabi nga natin, hindi halos walang tigil ang ulan. Nagluluwas man sa investigasyon na overloading ang jeep. Idugang paan madugi asin mahal nas na dalan darakan pag-uuran. Malayo po kasi ito kasi yung from Lanot papuntang bayan ng Dait o Mercedes, So puno ito. So ang biyahe nito mahigit 1 oras Patanid kan PNP sa mga motorista, magin maikmat sa pagmamaneho urog na pagmauran, ngani makaiwas sa diskwido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.